Shalom dan selamat pagi jemaat Tuhan. Bersama lagi kita di dalam kebaktian online. Mari kita bersama-sama memulakan ibadah kita dengan salam. Tuhan beserta kamu dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, Marilah kita pergi ke rumah Tuhan. hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Penyelamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh, Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa untuk kesucian bersama-sama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya ketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pujilah nama-Mu Tuhan, Ku tak perlu kemuliaan.
sembah sebagai Raja, berdiri di tengah kami, ditinggikan dan dipuji. Yesus kami puja, kami sembah sebagai Raja, berdiri di tengah kami, ditinggikan dan dipuji. Sembah dan puji beri tatamu, sembah dan puji beri tatamu, sembah dan puji beri tatamu. Yesus Tuhan adalah Raja. Sembah dan puji beri tatamu, sembah dan puji beri tatamu, sembah dan puji beri tatamu. Yesus Tuhan adalah Raja. Yesus kami puja, kami sembah sebagai Raja, berdiri di tengah kami, ditinggikan dan dipuji. Sembah dan puji beri tatamu, sembah dan puji beri tatamu, sembah dan puji beri tatamu. Yesus Tuhan adalah Raja. Engkau yang bertata, Yesus Raja segala raja. Sembah dan puji beri tatamu, sembah dan puji beri tatamu, sembah dan puji beri tatamu. Mari Tuhan bertatalah di sini, mari Tuhan bertatalah di sini. Yesus Tuhan, Engkaulah Raja. Doa untuk hari ini bersama-sama. Allah Maha Kuasa, Engkau berfirman kepada para nabi supaya mereka memberitahukan kehendak dan rancangan-Mu. Ilhamilah para pengawal kebenaran-Mu, supaya melalui kesaksian benar daripada bilangan kecil, semua orang di bumi disatukan dengan orang-orang kudus dalam kemuliaan. Dengan kuasa Yesus Kristus Tuhan kami, yang oleh Dia sahaja menebus manusia dan memerintah dengan Engkau dan Roh Kudus, satu Allah, sekarang dan selamanya. Amin. Pembacaan pertama diambil daripada Efesus pasal 1 ayat 15 hingga 23. Karena itu, setelah aku mendengar tentang imanmu dalam Tuhan Yesus dan tentang kasihmu terhadap semua orang kudus, aku pun tidak berhenti mengucap syukur karena kamu, dan aku selalu mengingat kamu dalam doaku, dan meminta kepada Allah Tuhan kita Yesus Kristus, yaitu Bapa yang mulia itu, supaya Ia memberikan kepadamu roh hikmat dan wahyu untuk mengenal Dia dengan benar, dan supaya Ia menjadikan mata hatimu terang, agar kamu mengerti pengharapan apakah yang terkandung dalam panggilannya, betapa kayanya kemuliaan bagian yang ditentukannya bagi orang-orang kudus,
dan betapa hebat kuasanya bagi kita yang percaya sesuai dengan kekuatan kuasanya yang dikerjakannya dalam Kristus dengan membangkitkan dia dari antara orang mati dan mendudukkan dia di sebelah kanannya di surga. Jauh lebih tinggi dari segala pemerintah dan penguasa dan kekuasaan dan kerajaan dan tiap-tiap nama yang dapat disebut. Bukan hanya di dunia ini saja, melainkan juga di dunia yang akan datang. Dan segala sesuatu telah diletakkannya di bawah kaki Kristus, dan dia telah diberikannya kepada jemaat sebagai kepala dari segala yang ada. Jemaat yang adalah tubuhnya, yaitu kepenuhan dia yang memenuhi semua dan segala sesuatu. Demikianlah firman Tuhan. Injil Kudus dari Tuhan kita, Yesus Kristus menurut Injil Matius, pasal 25 ayat 31, berakhir di ayat yang ke-46. Di bawah tajuk penghakiman terakhir. Apabila anak manusia datang dalam kemuliaannya dan semua malaikat bersama-sama dengan dia, maka ia akan bersemayam di atas takhta kemuliaannya. Lalu semua bangsa akan dikumpulkan di hadapannya dan ia akan memisahkan mereka seorang daripada seorang, sama seperti gembala memisahkan domba dari kambing. Dan ia akan menempatkan domba-domba di sebelah kanannya dan kambing-kambing di sebelah kirinya. Dan raja itu akan berkata kepada mereka yang di sebelah kanannya, "Mari, hai kamu yang diberkati oleh Bapa-Ku, terimalah kerajaan yang telah disediakan bagimu sejak dunia dijadikan. Sebab ketika aku lapar, kamu memberi aku makan. Ketika aku haus, kamu memberi aku minum. Ketika aku seorang asing, kamu memberi aku tumpangan. Ketika aku telanjang, kamu memberi aku pakaian. Ketika aku sakit, kamu melawat aku. Ketika aku di dalam penjara, kamu mengunjungi aku." Maka orang-orang benar itu akan menjawab dia. Katanya, "Tuhan, bila manakah kami melihat engkau lapar dan kami memberi engkau makan, atau haus dan kami memberi engkau minum? Bila manakah kami melihat engkau sebagai orang asing dan kami memberi engkau tumpangan, atau telanjang dan kami memberi engkau pakaian? Bila manakah kami melihat engkau sakit atau dalam penjara dan kami mengunjungi engkau?" Dan raja itu akan menjawab mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku." Dan ia akan berkata juga kepada mereka yang di sebelah kirinya, "Inanyalah dari hadapanku, hai kamu orang-orang terkutuk, inanyalah ke dalam api yang kekal yang telah sedia untuk iblis dan malaikat-malaikatnya. Sebab ketika aku lapar, kamu tidak memberi aku makan. Ketika aku haus, kamu tidak memberi aku minum. Ketika aku seorang asing, kamu tidak memberi aku tumpangan. Ketika aku telanjang, kamu tidak memberi aku pakaian. Ketika aku sakit dan dalam penjara, kamu tidak melawat aku." Lalu mereka pun akan menjawab dia. Katanya, "Tuhan, bila manakah kami melihat engkau lapar, atau haus, atau sebagai orang asing, atau telanjang, atau sakit, atau dalam penjara, dan kami tidak melayani engkau?" Maka ia akan menjawab mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang tidak kamu lakukan untuk salah seorang dari yang paling hina ini, kamu tidak melakukannya juga untuk aku." Dan mereka ini akan masuk ke tempat siksaan yang kekal, tetapi orang benar ke dalam hidup yang kekal. Demikianlah Injil Kristus. Selamat pagi saudara-saudari dalam Kristus. Minggu ini adalah minggu Ahad yang terakhir dalam tahun kalender Kristian. Secara tradisional, minggu ini dipanggil sebagai perayaan Kristus Raja.
Minggu depan adalah Adventus. Adventus adalah permulaan tahun Kristian yang baru. Jadi minggu depan adalah tahun baru dalam kalender orang Kristian. Pada masa yang sama juga Adventus ini juga adalah persiapan untuk mengingati kelahiran Tuhan Yesus. Jadi minggu ini kita mengakhiri tahun kalender Kristian dengan pengisihan tentang pemerintahan Yesus, the kingship of Jesus. Dalam pembacaan Injil pada pagi ini, kita telah mendengar semua bangsa bumi berkumpul di hadapan takhta dengan anak manusia, iaitu Yesus sebagai hakim. Kita sering melihat Yesus sebagai gembala yang baik. Seperti di dalam buku Hezekiel bab yang ke-34. Seorang yang menjadi teman kepada kanak-kanak dan seorang yang meredakan ribut, seorang yang menyembuhkan. Kita jarang sekali menggambarkan Yesus sebagai seorang hakim. Mungkin itulah sebabnya kita jarang sekali menamakan gereja kita, gereja Anglican, Yesus adalah hakim. Ya, kita ada gereja Yesus adalah batu penjuru, kita ada gereja Yesus adalah domba Allah, tapi kita jarang namakan gereja kita sebagai Jesus the Judge, Anglican Church. Kita menganggap Yesus sebagai sahabat yang baik, sebagai penebus, sebagai orang yang sering meneguhkan kita. Tetapi jarang kita menganggap Yesus sebagai seorang hakim. Tapi Alkitab memberitahu kita ketika Yesus datang lagi, dia akan datang sebagai seorang hakim. Di dalam Matius 25 ayat 31 hingga 46, Yesus yang merupakan Raja segala Raja dan Tuhan segala Tuhan mengajar kita 3 perkara yang kita tidak harus rasa hairan. Yang pertama, janganlah hairan dengan kedatangan Yesus yang kedua kali. Dalam ayat 31, apabila anak manusia datang dalam kemuliaannya dan semua malaikat bersama-sama dengan dia, maka ia akan bersemayam di atas takhta kemuliaannya. Itu adalah inti. Itu adalah mesej utama dari 3 perumpamaan Yesus dalam Matius bab yang ke-25. Perumpamaan 10 gadis, perumpamaan tentang talenta, dan juga perumpamaan tentang domba dan juga kambing. Apabila Yesus kembali. Ini adalah hal yang terakhir yang Yesus ajarkan sebelum dia mengizinkan mereka untuk membawanya ke penderitaan dan juga penyaliban. Dan Yesus mengajar kita tentang betapa pentingnya kita bersiap sedia apabila anak manusia datang dalam kemuliaannya. Apabila Kristus, Tuhan yang dimuliakan akan kembali. Dan kedatangannya adalah akan secara tiba-tiba dan tidak dijangka. Dalam perumpamaan 10 gadis, tentang 10 gadis, kita diajar supaya bersedia untuk menyambut raja. Di antara 10 orang gadis itu, ada 5 yang dianggap sebagai yang berhikmat, tapi ada 5 yang dipanggil sebagai 5 gadis yang bodoh. Mereka tidak bersedia untuk bertemu dengan pengantin lelaki. Mereka telah diberitahu bahawa pasti pengantin lelaki akan datang. Jadi ketika mereka tidak melihat kedatangannya, tidak datang-datang juga. Alkitab memberitahu kita, mereka menjadi mengantuk dan tertidur. Ayat yang ke-5. Tetapi kerana mempelai itu lama, tidak datang-datang juga, mengantuklah mereka semua lalu tertidur. Ketika pengantin lelaki kembali, mereka didapati tidak bersedia. Baru mau cari pinjam minyak untuk pelita. Sayang, semuanya sudah terlambat, tak guna engkau kesaukan lagi.
Gereja telah mengetahui selama 2000 tahun bahawa Yesus akan datang lagi. Namun banyak orang yang percaya telah mengantuk, bukan saja mengantuk, ada yang sudah tertidur. Kita tidak lagi bersemangat dengan kedatangan Tuhan Yesus yang tidak lama lagi. Apakah akibatnya? Akibat adalah kesaksian kita untuk Yesus tidak seefektif, tidak berkesan yang seharusnya. Kita tidak rasa terdesak, contohnya, untuk memberitakan Injil. Kita tidak rasa terdesak untuk membawa orang mengenal Tuhan Yesus. Dan di dalam perumpamaan tentang talenta, kita diajar harus kita tetap setia dalam menggunakan talenta, dalam menggunakan karunia dan juga peluang yang diberikan. Dalam perumpamaan ini, Tuhan itu memberi 3 orang hambanya wang talenta sesuai dengan kemampuan, sesuai dengan kesanggupan mereka. Ayat 15, yang seorang diberikannya 5 talenta, yang seorang lagi 2, yang seorang lagi 1, masing-masing menurut kesanggupannya, lalunya berangkat. Jadi ketiga-tiga mereka mempunyai sumber keuangan, mempunyai peluang untuk melakukan sesuatu untuk Tuhan mereka. Tetapi hamba yang tidak setia itu, dia tidak membazirkan wang yang diberikan. Apa yang dia buat dengan wang yang diberikan itu, dia menyembunyikan di dalam tanah. Apa yang dia bazir adalah, dia telah membazirkan. Dia telah melepaskan peluang yang diberikan oleh tuannya kepadanya. Jadi akibatnya, dia dinilai sebagai hamba yang jahat dan juga malas. Kita lihat alasannya dalam ayat 25. Kerana itu aku takut dan pergi menyembunyikan talenta tuan itu di dalam tanah. Ini terimalah kepunyaan tuan. Maka jawab tuannya itu, hai kamu hamba yang jahat dan malas. Saudara-saudari, kita bertanggungjawab atas apa yang kita lakukan untuk Tuhan. Kita bertanggung jawab dengan apa yang telah kita berikan oleh Tuhan. Dan kerana itu, kerana suatu hari kita akan diminta untuk bertanggungjawab. Dalam GLS Digital yang baru saja berakhir minggu yang lalu, pengkhotbah Craig Koshel, dia mengatakan, dia kata setiap krisis besar melakukan 2 hal. Yang pertama adalah krisis menciptakan masalah yang tidak terduga. A crisis create unexpected problem. Seperti apa yang kita alami sekarang, dan kita tidak jangka bahawa industri penerbangan dan industri dan juga pelancongan dan banyak lagi impact. Bukan saja di negara kita, tetapi impact itu adalah ke seluruh dunia. Dan kita tidak jangka impact itu, krisis itu akan berlanjutan begitu lama. Tapi pada masa yang sama dia kata krisis juga menciptakan peluang yang belum pernah terjadi sebelumnya. Crisis creates unprecedented opportunities. Kita tahu Christmas sudah akan tiba tidak lama lagi. Dan kita sedia maklum cara kita merayakan Christmas tahun 2020 ini adalah amat berbeza, ya. Jangan harapkan kita dapat berkumpul bersama-sama, dan arahan juga telah diberikan oleh pihak atasan bahawa caroling juga tidak dibenarkan. Jadi lawatan juga suka dilaksanakan pada tahun ini, dan kerana SOP yang telah ditetapkan, dan juga hanya sebilangan kecil orang yang dapat berkumpul di satu tempat. Jadi kita harus melakukan sesuatu yang berbeza. Memang satu krisis akan menghasilkan satu masalah yang tidak terduga, tetapi juga memberi kita satu peluang yang tidak pernah kita alami. Jadi kita akan mengadakan Christmas caroling dalam talian. Ini adalah sesuatu yang berbeza yang kita akan lakukan.
Kita akan menjemput, kita akan mengunjungi keluarga dan juga rakan-rakan dengan berkongsi dengan mereka video caroling yang kita terbitkan, yang kita buatkan khas untuk keluarga yang kita jemput. Ini adalah peluang yang belum pernah terjadi sebelumnya untuk berkongsi berita baik Christmas kepada rakan-rakan dan juga saudara kita. Jadi jangan sia-siakan peluang ini. Jadi jangan hairan ketika Yesus datang lagi. Kita harus bersiap sedia. Yang kedua, jangan hairan ketika Yesus datang lagi kerana akan ada penghakiman. Ayat 32-33 dikatakan, lalu semua bangsa akan dikumpulkan di hadapannya dan ia akan memisahkan mereka seorang daripada seorang, sama seperti gembala memisahkan domba dari kambing, dan ia akan menempatkan domba-domba di sebelah kanannya dan kambing-kambing di sebelah kirinya. Perhimpunan yang kita lihat ini mengingatkan kita pada penghakiman yang terjadi di takhta putih yang besar di Wahyu bab yang ke-20, di mana orang-orang akan dihakimi menurut apa yang mereka telah lakukan. Dan di situ ada sebuah buku yang terbuka di depan. Dan buku itu disebut sebagai buku kehidupan. Lalu aku melihat dalam Wahyu 20 bab 20, aku melihat suatu takhta putih yang besar dan dia yang duduk di atasnya, dan orang-orang mati dihakimi menurut perbuatan mereka berdasarkan apa yang tertulis di dalam kitab-kitab itu, dan setiap orang yang tidak ditemukan namanya tertulis di dalam kitab kehidupan itu, nya dilemparkan ke dalam lautan api itu. Perhimpunan untuk penghakiman semasa kedatangan Tuhan Yesus kedua kali memberitahu kita sekurang-kurangnya 3 perkara. Perkara yang pertama adalah kita diberitahu bahawa kita bertanggungjawab. We are accountable. Kita bebas untuk menjalani hidup kita sesuka hati, tetapi pada akhirnya kita harus memberi pertanggungjawaban kepada Tuhan yang memberikan kita hidup. Dengar Raja Salomo, nasihat raja yang paling berhikmat di dunia. Dalam Pengkhotbah 11 ayat 9, bersukarialah hai pemuda, dalam kemudaanmu biarlah hatimu bersuka pada masa mudamu, dan turutilah keinginan hatimu dan pandangan matamu, tetapi ketahuilah bahawa kerana segala hal ini Allah akan membawa engkau ke pengadilan. Jadi Salomo berkata kepada kita, nikmatilah hidup, enjoy your life, bersukarialah. Suka memancing, memancinglah. Kalau suka berjoging, pergi jogginglah. Enjoy your life. Tetapi ingatlah Tuhan. Ini adalah sempadannya. Ini adalah batasan untuk menikmati hidup, untuk bersukaria. Ingatlah Tuhan. Lakukan apa yang kamu inginkan, tetapi ingat Tuhan. Ekstrim yang satu adalah kehilangan kegembiraan dalam hidup ini. Selalu rasa muram saja, tidak pernah senyum. Ekstrim yang lain adalah menikmati kehidupan sehingga begitu banyak sampai kita lupa kita sebenarnya memiliki Tuhan yang mengawasi kita. Kita bertanggung jawab kepadanya. Salomo berkata, tetapi ketahuilah bahawa untuk semua hal ini Tuhan akan membawa anda kepada pengadilan. Itu adalah hal yang kedua yang kita belajar dari penghimpunan, bahawa bahawa penghakiman menanti setiap orang, menanti semua orang. Tidak akan ada yang terkecuali. Tidak akan ada pilih kasih, tidak akan ada apa-apa alasan yang boleh diberikan, dan ia akan berlaku
secara adil. Dalam Ibrani 9:27 dikatakan, dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya untuk satu kali saja, sesudah itu dihakimi. Beberapa tahun yang lalu ada seorang pemuda yang disyaki, ditembak mati oleh seorang lelaki kerana dia melihat orang itu, dia melihat orang itu membunuh seseorang. Ya, sehingga hari ini pembunuh itu masih belum ditangkap dan juga didakwa di mahkamah dan dihukum. Dan pemuda itu adalah saudara dari rakan saya yang beragama Kristian. Jadi yang kena bunuh dia adalah saudaranya. Dia berkata kepada saya bila saya berbincang dengan dia dalam hal ini, dia kata jika pembunuh ini tidak ditangkap dan dihukum oleh undang-undang di dunia ini, dia akan dihakimi. Dia akan menghadapi hakim tertinggi pada satu hari nanti, yaitu Tuhan. Sebilangan orang mungkin dapat terlepas daripada penghakiman di dunia ini, dapat melarikan diri dan lepaskan daripada undang-undang di dunia ini. Tetapi tidak ada orang yang boleh lari dari menghadap hakim terakhir, Tuhan, satu hari nanti. Hal yang ketiga yang kita belajar adalah dia memberitahu kita tidak semua yang menuju ke arah yang sama dengan melalui jalan yang berbeza. Seperti ada orang yang mempercayai, ada orang di dunia yang mempercayai ajaran ini. Di mana walaupun dia kata kalau kita pilih arah yang lain, tetapi akhirnya kita akan bertemu di tempat yang sama. Dalam bahasa Inggris, all roads leads to Rome. Semua jalan menuju ke Roma. Tidak kira apa jalan yang kamu ikut, dan akhirnya kita akan bertemu di tempat yang sama. Kita akan pergi ke syurga. Tidak semua orang akan berakhir di tempat yang sama. Keputusan ataupun pilihan tertentu yang kita lakukan semasa kita masih hidup mempunyai akibat yang kekal. Ada keputusan, ada pilihan yang tertentu yang kita buat. Ada akibat yang kekal. Dan saya cuba tanya Google, itu pembantu suara voice assistant. Saya tanya kepada Google, jadi saya tanya kepada dia, apakah pilihan terpenting yang kita buat dalam hidup? Memang saya tidak tanya dalam bahasa Malaysia lah. Saya tanya dalam bahasa Inggris, what are the most important choices we make in life? Kita boleh cuba, tapi mungkin guna bahasa lah. Mungkin kita balik boleh cuba bagaimana memasak hinawa. Tidak tahu apa dia akan beritahu lah. Pasti kamu perlukan ikan lah. Jadi saya tanya soalan ini. Jadi berikut adalah beberapa jawapan yang saya terima daripada Google. Yang pertama dia kata, pilih untuk menyayangi diri sendiri. Choose to love yourself. Yang kedua, pilih rakan yang betul. Yang ketiga, pilih pasangan yang betul. Yang keempat, pilih kerjaya yang anda gemari. Jadi saya tengok yang ke-11, pilih untuk memelihara anjing. Seorang bapa yang berusia 77 tahun, dia berkata kepada anaknya bahawa keputusan terpenting, pilihan yang terpenting yang pernah dia buat dalam hidupnya adalah menerima Injil Yesus Kristus. Menurutnya, Injil membantunya untuk menjadi seorang ayah yang lebih baik, seorang suami yang lebih baik, seorang anak yang lebih baik, seorang pekerja yang lebih baik, warga negara yang lebih baik, dan akhirnya anak yang lebih baik kepada Bapa Syurgawi. Pembantu suara peribadi anda seperti Google, Siri ataupun Celia tidak dapat memberikan anda semua jawapan yang tepat dalam hidup. Hanya Allah yang merupakan pencipta langit dan bumi yang dapat memberikan kita jawapan dari firman-Nya. So pada satu ketika dalam hidup kita
Kita seharusnya seperti tahanan dalam kisah kisah para rasul 16 bertanyakan soalan ini. Dan dia menghantar mereka keluar sambil berkata, "Tuan, Tuan, apakah yang harus aku perbuat supaya aku selamat?" Jawab mereka, "Percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus dan engkau akan selamat, engkau dan seisi rumahmu." Satu hari ketika kita yang memilih untuk mempercayai Injil Yesus Kristus, bila kita berdiri di hadapan Tuhan Hakim, Yesus akan berada di sana untuk membela kita. Dia kata, "Tuhan Bapa, inilah anak-anak-Mu yang mempercayai apa yang saya lakukan untuk mereka di kayu salib. Dosa-dosa mereka telah beres dibayar sepenuhnya, diampuni sepenuhnya, dilupakan dan dihapus dari semua rekod. Kerana mereka percaya bukan kepada Google dan Siri, tetapi dalam firman-Mu yang mengatakan, tetapi Kristus telah datang sebagai imam besar untuk hal-hal yang baik yang akan datang. Ia telah melintasi kemah yang lebih besar dan yang sempurna, yang bukan dibuat tangan manusia, artinya yang tidak termasuk ciptaan ini. Dan ia telah masuk satu kali untuk selama-lamanya ke dalam tempat yang kudus, bukan dengan membawa darah domba, jantan dan darah anak lembu, tetapi dengan membawa darahnya sendiri. Dan dengan itu, ia telah mendapat kelepasan yang kekal. Janganlah hairan jika hari penghakiman tiba. Yesus akan datang untuk menghakimi baik orang yang hidup maupun orang yang mati. Yang ketiga, janganlah hairan dengan penilaian raja. Dalam bab yang ke-25 dalam buku Matius, Injil Matius, pada hari penghakiman terdapat dua kumpulan individu dalam perhimpunan. Satu di sebelah kiri dan satu di sebelah kanan, ya. Ya, kepada mereka yang berada di sebelah kanan raja, yaitu domba. Sebelah kanan adalah tempat terhormat. Raja berkata kepada mereka, "Sebab ketika aku lapar, kamu memberi aku makan. Ketika aku haus, kamu memberi aku minum. Ketika aku seorang asing, kamu memberi saya tumpangan. Ketika aku telanjang, kamu memberi aku pakaian. Ketika aku sakit, kamu melawat aku. Ketika aku di dalam penjara, kamu mengunjungi aku." Kepada mereka yang berada di sebelah kiri, yaitu kambing, tempat penghinaan, raja berkata kepada mereka, "Walaupun kamu melihat aku dalam kesusahan seperti domba, tapi kamu tidak melakukan apa-apa. Sebab ketika aku lapar, kamu tidak memberi aku makan. Ketika aku haus, engkau tidak memberi aku minum. Ketika aku seorang asing, kamu tidak memberi aku tumpangan. Ketika aku telanjang, kamu tidak memberi aku pakaian. Ketika aku sakit dan dalam penjara, kamu tidak melawat aku." Perkara yang menarik mengenai penghakiman ini adalah bahawa kedua-dua, domba dan juga kambing, mereka terkejut. Mereka hairan dengan apa yang dikatakan oleh raja, apa yang mereka dengar. Untuk domba, mereka tidak ingat bila mana mereka pernah melihat Tuhan Yesus Kristus dan melayani keperluannya. Ayat 37 dikata, maka orang-orang benar itu akan menjawab dia, katanya, "Tuhan, bila manakah kami melihat engkau lapar dan kami memberi engkau makan, atau haus dan kami memberi engkau minum?" Jadi di sini motif pelayanan mereka bukanlah mau dapat penghargaan, bukan mau mendapat ganjaran, tetapi semata-mata satu pengorbanan kasih. Itu yang sebabnya motif yang mereka lakukan. Orang benar tidak terfikirkan bahawa mereka memperoleh keselamatan melalui perbuatan, melalui pekerjaan baik. Individu kambing
juga terkejut, juga hairan dengan apa yang dikatakan oleh raja dalam ayat 44. Lalu mereka pun akan menjawab dia. Katanya, Tuhan, bila manakah kami melihat engkau lapar atau haus atau sebagai orang asing atau telanjang atau sakit atau dalam penjara dan kami tidak melayani engkau? Jadi apa yang kita pelajari di sini adalah bahawa ketika kita respon kepada keperluan manusia atau kita gagal untuk meresponi, kita sebenarnya meresponi ataupun gagal meresponi Tuhan Yesus. Saya katakan sekali lagi, ketika kita berespon kepada keperluan manusia ataupun kita gagal untuk merespon kepada keperluan manusia, kita sebenarnya merespon ataupun kita gagal meresponi Tuhan Yesus. Kedua-dua kumpulan ini mereka hairan, mereka terkejut pada hari penghakiman bahawa tindakan belas kasihan mereka, tindakan kasih mereka memainkan peranan yang penting untuk menentukan nasib akhir mereka. Babak ini mendorong kita. Pada masa yang sama juga memberi kita amaran, ya, bahawa yang akan dihitung dalam penghakiman adalah perbuatan kasih dan belas kasihan. Belas kasihan, rasa simpati yang dilakukan untuk orang yang memerlukan. Perbuatan baik yang kita lakukan untuk orang lain dilihat oleh Tuhan dan kita akan mendapat ganjaran. Ayat 40, dan raja itu menjawab mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Tetapi jika kalau kita mengabaikan tanggungjawab kita, kalau kita mengabaikan tanggungjawab kita untuk menjaga, mengambil berat bagi orang yang memerlukan, berbelas kasihan kepada mereka yang memerlukan, kita juga akan dihakimi. Ayat 45, makanya menjawab kepada mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang tidak kamu lakukan untuk salah seorang dari yang hina, paling hina ini, kamu tidak melakukannya juga untuk aku. Kami sangat terdorong untuk melihat, kerana kita dapat melihat banyak organisasi dan juga syarikat, individu disandarkan yang menunjukkan keprihatinan dan juga kasih mereka kepada masyarakat yang memerlukan, ya, semasa musim yang sukar ini. Jadi kita lihat banyak paparan di surat khabar yang lihat gambar-gambar dan juga berita tentang mereka yang murah hati untuk membantu mereka yang memerlukan masa yang sukar ini. Jadi ini adalah masa dan peluang yang terbaik untuk berbuat baik kepada orang lain. Kita juga bersyukur kerana gereja-gereja juga terlibat secara aktif dalam membantu golongan yang memerlukan dalam komuniti, ya. Beberapa minggu yang lalu kita ada tunjukkan gambar di mana SIC juga memberikan alat perubatan dan juga kipas kepada hospital, dan beberapa minggu yang lalu kita juga ada berikan, kita juga donate, kita juga ada berikan kipas dan juga mesin cuci kepada penjara Sandakan, di mana ini adalah barang yang mereka perlukan pada masa ini, dan juga keperluan yang lain. Kita juga bersyukur kepada Tuhan kerana ada sebilangan orang Kristian dari pelbagai denominasi, ya, mereka datang berkumpul bersama-sama dalam tempoh MCO PKP sejak bulan 3, ya, untuk membantu mereka yang terdiri daripada pelbagai kaum, ya. Kita bersyukur kepada Tuhan dan mereka panggil pelayanan mereka sebagai pelayanan berkat, blessed ministry. Kita juga bersyukur kepada Tuhan untuk gereja St. Michael, ya. Kita juga edarkan makanan kepada pelajar dan juga keluarga mereka. Juga ada jemaah makanan kepada mereka. Dan kita akan lakukan satu round lagi, sama ada hujung bulan ini ataupun bulan depan, ya, untuk membantu mereka yang memerlukan.
Ya, kita juga bersyukur kepada Tuhan. Minggu lalu PCC baru saja meluluskan satu sumbangan alat peralatan perubatan untuk hospital Sandakan. Jadi kita bersyukur kepada Tuhan untuk semua yang mereka lakukan ini. Yesus berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu melakukannya untuk aku. Kita lakukan ini, Tuhan melihat dan Tuhan akan memberi ganjaran. Jika anda juga boleh terlibat, Anda juga boleh memberi sumbangan Anda boleh menawarkan diri untuk menolong mereka yang memerlukan dengan melibatkan diri dalam pelayanan ini ataupun menyumbang dalam bentuk wang kepada pelayanan ini. Dan maklumkan kita gereja jika kita mau mengetahui lebih lanjut lagi tentang mengenai perkara ini. Jadi saudara-saudari, janganlah hairan. Kedatangan Tuhan Yesus akan berlaku secara tiba-tiba, tidak dijangka, dan ia akan pasti terjadi. Dan ia akan menjadi pengakhiran sejarah manusia. Ia akan menentukan nasib setiap manusia di dunia. Salah satu perkara yang harus kita terus lakukan adalah menjaga orang miskin, mereka yang kekurangan makanan, orang asing, tahanan, orang sakit pada saat dia kembali. Ini adalah hal yang harus kita terus lakukan ketika kita menanti kedatangan Tuhan Yesus. Dengan cara ini, kita menyatakan kasih Tuhan yang kita sering bicarakan. Dan Yesus hidup seperti itu. Kita boleh lihat di dalam Injil. Dan dia juga mengharapkan agar pengikut-pengikutnya juga melakukan perkara yang sama. Amin. Mari kita sama-sama kita berdoa. Doa untuk Minggu Kristus Raja. Di mana sekali lagi kita diingatkan. Hari ini adalah hari untuk memperingati pengistirahatan tentang pemerintahan Tuhan Yesus. Sama-sama kita berdoa. Tuhan yang Maha Kuasa dan Kekal, yang kehendaknya adalah untuk memulihkan segala sesuatu dalam anak-Mu yang terkasih, Raja segala Raja dan Tuhan segala Tuhan. Dengan penuh belas kasihan, perkenankan agar bangsa-bangsa di bumi yang terbahagi dan diperbudak oleh dosa dapat dibebaskan dan disatukan di bawah pemerintahannya yang paling mulia, yang hidup dan memerintah dengan Engkau dan Roh Kudus, satu Tuhan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Sama-sama kita respon firman Tuhan pada pagi ini dengan menyanyikan lagu ini untuk mengisytiharkan bahawa Yesus, Kau Rajaku. Kau Rajaku.
Mari kita mengaku iman kita sebagai respon kepada firman Tuhan yang kita sudah dengar sebentar tadi bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya pada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa, maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari surga dan oleh kuasa Roh Kudus dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Karena kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pula menurut yang dibuatkan dalam Alkitab. Lalu dia naik ke surga. Dia duduk sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya pada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak. Dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya pada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Selamat pagi saudara-saudari dalam Kristus. Selamat datang ke kebaktian atas talian gereja Semaika. Kita akan teruskan kebaktian dalam talian walaupun kerajaan telah membenarkan di SOP dalam SOP yang baru untuk mengadakan kebaktian secara fizikal, tetapi Archbishop kita sudah membuat keputusan untuk kawasan, untuk kota yang masih di dalam zon merah, kita digalakkan untuk meneruskan kebaktian dalam talian. Nah, di sini ada beberapa pengumuman yang kita perlu beri perhatian. Yang pertama adalah saya mau terus mendorong kita untuk mengikuti persekutuan doa dalam talian. Nah, sekarang bukan saja kita boleh ikuti persekutuan dalam doa pada hari Khamis pukul 8 malam di YouTube, saluran YouTube kita, tapi juga di dalam Facebook kita. Kita juga boleh mengikuti persekutuan doa dalam talian. Yang kedua adalah kelas penetapan. Kita sudah mulakan kelas penetapan untuk mereka yang terlepas mungkin. Jadi kita boleh hubungi penginjil wati ataupun staf gereja jika kamu mau mengikuti ini kelas penetapan juga dalam talian. Seterusnya adalah khusus perkawinan melalui Zoom, ya. Minggu depan kita akan mulakan 28 hari bulan November melalui Zoom, ya, untuk mereka yang sudah daftar. Jadi sila dapat maklumat daripada penginjil Charles yang akan mengendalikan khusus perkawinan yang pertama melalui Zoom ini. Sinod Diosis yang akan pada 4 hingga 5 hari bulan Disember, ya, sila berdoa untuk tim teknikal, di mana mereka perlu sediakan semua persediaan untuk sinod dalam talian, termasuk mengundi ahli jawatan kuasa tertinggi juga melalui dalam talian, ya. Sila berdoa untuk mereka dan juga berdoa untuk Archbishop kita yang akan mempengerusikan sinod diosis dalam talian pada tahun ini. Seterusnya adalah caroling dalam talian. Mungkin kita tidak pernah dengar ada caroling dalam talian. Kita tahu kita perlu melakukan sesuatu yang berbeza daripada masa-masa yang lain, ya. Kita sudah buat keputusan
bersama-sama untuk adakan caroling dalam talian dari 7 hingga 11 hari bulan Disember pukul 8 malam, dan kita akan hantar video kemudian kita boleh kongsikan dengan kawan-kawan kita, ya. Jadi kita sedang buat persediaan, memang banyak persediaan perlu dilakukan. Jadi sila berdoa untuk staf gereja dan juga untuk mereka yang terlibat di dalam persediaan video caroling dalam talian ini, ya. Jadi lebih maklumat akan diberikan di dalam laman Facebook kita dan juga melalui buletin khotbah, dan juga kita akan melalui pemimpin sel kita, ya. Dan seterusnya adalah perayaan Christmas muda-mudi pada 20 hari bulan Disember 7.30 malam. Tema yang telah ditetapkan untuk perayaan muda-mudi ini adalah Where is the love? Mananya kasih. Dan minggu ini kita mau tunjukkan satu video klip untuk promo untuk perayaan Christmas muda-mudi. Sama-sama kita saksikan. Dan untuk itu kerajaan memutuskan untuk melaksanakan perintah kawalan pergerakan mulai 18 Mac 2020 iaitu lusa hingga 31 Mac 2020 di seluruh negara. People scientists are saying in bushfires in Australia. Gunung api sinabung menyelimuti wilayah timur dan tenggara George Floyd repeatedly told the officers that he could not breathe after an officer knelt on his neck. has torn through the Lebanese capital Beirut, killing at least 70 people, injuring more than 225,000 Americans. 6 deaths have been reported in Malaysia, all from Sabah, the country's #1 hotspot. Akhir sekali adalah persepuluhan dan juga persembahan. Mari kita terus setia di dalam pemberian kita kepada Tuhan sebagai tanda penyembahan dan juga tanda kesyukuran kepada Tuhan. Itu saja pengumuman kita pada pagi ini. Mari kita sediakan hati kita untuk masa doa syafaat. Terpujilah nama Engkau Tuhan Yesus. Kami bersyukur kepada Engkau Tuhan atas kasih-Mu dan perlindungan-Mu Tuhan kepada kami. Bapa, kami berdoa Tuhan untuk dunia, khususnya negara Filipina yang pada saat ini dilanda taufan di wilayah Lamba Cagayan yang telah ditenggelami air. Bapa, kami berdoa untuk setiap mereka Tuhan yang kehilangan orang yang disayangi. Kuatkanlah setiap mereka agar mereka akan terus mencari wajah-Mu Tuhan dan percaya bahwa Engkaulah satu-satunya Tuhan yang menolong mereka. Begitu juga Tuhan, kami berdoa untuk Sandakan agar Tuhan campur tangan dalam melonjakkan kluster baru. Dan Tuhan, kami juga bersyukur atas perniagaan yang telah dimulakan kembali di Sandakan ini. Dan kami berdoa untuk setiap mereka bertanggung jawab untuk mematuhi SOP. Bapak, kami berdoa juga untuk perancangan dan persiapan Christmas di bawah kepimpinan Archdeacon Yung. Kiranya Tuhan campur tangan untuk semua program Christmas pada tahun ini, agar kami dapat meraihkan bersama-sama dan bermakna bagi kami. Terima kasih Bapa, inilah doa kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Pengakuan dosa. Karena demikianlah Allah mengasihi dunia ini, sehingga diberikannya anaknya yang tunggal, Yesus Kristus, untuk menyelamatkan kita dari dosa, untuk menjadi pengantara kita di surga, dan membawa kita kepada hidup yang kekal. Oleh karena itu, marilah kita mengaku dosa-dosa kita dengan sesal serta beriman, dan berniat untuk melakukan hukum-hukum Allah, serta hidup dalam kasih
dan damai dengan semua manusia. Bersama-sama kita mengakui dosa kita di hadapan Allah. Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di surga, Pencipta kami dan Hakim kami. Kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam fikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu, Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihani kamu, membebaskan kamu daripada segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia menegurkan dan menguatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Marilah kita berdoa seperti mana yang diajarkan oleh Juru Selamat kita Yesus Kristus. Doa Bapa bersama-sama. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang empunya kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Raja mulia, Allah pemenang, Bapa yang kekal, berkuasa selamanya. Segala ciptaan sujud menyembah bagi yang mulia, berkuasa selamanya. Kaulah Tuhan, Kaulah Raja, surga bumi menyembah, sorak-sorai kemenangan bagi Raja mulia, kemuliaan bagi Allah yang berkuasa selamanya. Engkaulah Raja, yeah. Segala ciptaan sujud menyembah, bagi yang mulia, berkuasa selamanya. Surga bumi menyembah, sorak-sorai kemenangan bagi Raja mulia, kemuliaan bagi Allah yang berkuasa selamanya. Engkaulah
Yesus Raja.